Apuni ketia bimar hoi jabo, fasting kuribole jabo. Fasting kuribo 7 days, 8 days te church te khara kuribo. Moi Jisu kam kuribo. Moi Jisu laga naam te kam kuribo. Pulpit te uthi kena promise kurise. Apuni promise kura the thousands of thousands people sob hunise. Apuni ketia temptation aibo, apuni laga promise to pauri ja. Aro apuni promise kuri kena berai ase. Etu chukri to church te khara kuri kena Isor kam kuribo koa chukri to hoi na nohoi? Etu chukra to iman hajar laga samne te khara kurina Isor kam kuribo koa to hoi na nohoi? Hole bi Jisu koa to, apuni badli hoise koa to, apuni laga sathi bilak khan para hi jani bole dibi. Etu khan hi lasting ase. Moi badli hoise, moi change hoise, bahadur kura khan lasting nahoi. Aru apuni bimar manu ekta ke prarthana kuri kena pathai dise. Etu pray kura time te biswas para prarthana kuri kena pathai dibi. Apuni duijon alag kura piche te, oto bimar manu para hi apuni ke phone kuribo lage. Naga Christians manu khan, mangso logote bishi tukti. Mangso logote kele tukti, matlab 40 days fasting kuribole jai. Reason nathaka te. 100 days fasting kuribole jai. Reason nai. But God says, fasting ini nohoi. Reason ekta karne fasting in prayer likhise. Naga Christian itya bi etu jana nai. Prophesy manu ekta para pray kuribo. 7 days fasting lobi ko. Acha, acha, acha. Jai kena, Isor, Isor, Isor. Ki laga reason te loi ase najane. 7 din bhat nakha mamuli niki? 40 days bhat nakha mamuli niki? But Bible says, most important. 21 days fasting paise. So, what is the reason? Nana nani laga pap confess na. Personally your sin. Apuni laga life karne ase na, na ahibole laga future karne ase na, na moi laga career karne ase na, na moi laga business karne ase. Reason janibi.